បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ Facebook ហើយជម្រាបសួរផងដែរដល់បងបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទមហារីកណាមហារីកនឹងយ៉ាងម៉េចមហារីកឯខ្លះមានមហារីកដៃស្បូនមហារីកស្បូនមហារីកមាត់ស្បូនបាទខ្ញុំបាទលើកពីចំណេះដឹងនេះដើម្បីចែកជូនដល់បងបងប្អូនទាំងអស់ដើម្បីទទួលបាននូវចំណេះដឹងពីព្រោះសំខាន់ណាស់ដើម្បីការពារបានលុះត្រាតែយើងមានចំណេះដឹងបាទក្នុងករណីល្មមល្មមអីយើងដោះស្រាយបានកុំទុកឲ្យហួសពេលព្រោះជំងឺមហារីកនេះវាជាជំងឺមួយដែល มันស្រួលទេបាទมันស្រួលទេតែកើតហើយវាត្រូវការថវិកាត្រូវការពេលវេលាក្នុងការដោះស្រាយបាទហើយបើសិនធ្ងន់ធ្ងរទៀតអានឹងគឺថាដោះស្រាយហើយมันជាស្លាប់លមមអស់ទាំងលុយអស់ទាំងខ្លួនយល់ដឹងតកតងទៅនឹងប្រភេទជំងឺមហារីកនេះអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទណាជំរាបជូនបងបងប្អូនទៅប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយ របស់ក្រុមហ៊ុន EBC ណាអាចអញ្ជើញចូលមើលនៅក្នុងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងគឺថាយើងមាន YouTube បាទ YouTube ហ្នឹងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាព YouTube បាទ EBC ហ្នឹងភាសាអង់គ្លេសណា EBC វាយជាប់គ្នាចឹងមកហើយដកឃ្លាតិចទៅពន្លឺសុខភាពភាសាខ្មែរណា page ហ្នឹងក៏ចឹងដែរ page ហ្នឹង EBC ពន្លឺសុខភាពដូចគ្នាណា បាទអាចអញ្ជើញចូលមើលណាបាទរាល់ចំណេះដឹងទាំងអស់ណាតកតងប្រធានបတ်មួយមួយខ្ញុំបាទបញ្ចូលនៅក្នុងនឹងអស់ហើយអញ្ចឹងបងបងប្អូនលោកតាលីយាយដែលមានពេលទំនេរហ្នឹងអាចអញ្ជើញចូលមើលហើយកុំភ្លេចជួយ share ចំណេះដឹងទាំងអស់ហ្នឹងទៅកាន់ friend នៅក្នុង Facebook ហ្នឹងផងព្រោះផលប្រយោជន៍នៃចំណេះដឹងនេះវាចែកតតគ្នានៅព្រោះសំខាន់ណាស់ការមានការយល់ដឹងតកតងរឿងរ៉ាវសុខភាពហ្នឹង page បាទ page ហ្នឹងគឺឈ្មោះខ្ញុំបាទមួយទៀតនោះ page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហើ បាទប៉ាងលីហើហ្នឹងគឺអក្សរអង់គ្លេសសុបសាតយើង អក្សរ PANG ដកឃ្លាតិចទៅ LEEHOUV ណ៎ហ្នឹង page មួយទៀតបាទហើយមាន page មួយទៀតនោះគឺ ប៉ាងលីហើ EBC បាទមាន page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហើ EBC ណ៎អញ្ចឹងខុសថែមទៅ EBC ទេណា បាទយើង page ថ្មីៗនឹងច្រើន បាទហើយលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC យើងមាន 3 ប្រព័ន្ធលេខដូចគ្នាមាន 012 ឬក៏ 015 កតុយនោះ 98 11 25 98 11 25 បាទគឺលេខទូរស័ព្ទណាក្រុមហ៊ុន EBC នឹង 3 ប្រព័ន្ធលេខដូចគ្នាកតុយហើយមកខ្សែទៀត 088 បាទ 088 ហ្នឹងថែមលេខ 8 មួយទៀតណាកតុយដូចគ្នាទៀតគឺ 98 11 25 98 11 25 បាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទដើម្បីងាយស្រួលទំនាក់ទំនងណាចង់សួរនាំផ្ទាល់ផ្ទាល់ចង់ពិគ្រោះយោបល់តកតងសុខភាពអីអាចតកតងមកលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំបាទជម្រាបជូនពីប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយប៉ុណ្ណឹង ហើយចូលទៅដល់ចំណុចសំខាន់របស់យើងដែលយើងលើកប្រធានបတ်ហ្នឹងគឺថាអ្វីទៅជាមហារីកស្បូនបាទមហារីកស្បូនអ្វីទៅណាអ្វីទៅជាមហារីកដៃស្បូនអ្វីទៅជាមហារីកមាត់ស្បូនអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះប្រធានបတ်លើកយក 3 ករណីហ្នឹងយកមកជម្រាបជូនតែម្ដងពីព្រោះវាក្នុងគេហៅថាផ្នែកប្រព័ន្ធបន្តពូជរបស់ស្ត្រីទាំងអស់ អញ្ចឹងខ្ញុំបាទលើកពីបញ្ហានេះយកមកជម្រាបជូនបងបងប្អូនប្អូនដើម្បីជាការជ្រាបជាពិសេសផ្នែកស្ត្រីណាប៉ុន្តែបើយើងនិយាយពីចំណេះដឹងស្ត្រីក៏ដោយបរោះក៏ដោយគួរតែយល់ដឹងដូចគ្នាណាពីព្រោះបញ្ហាខ្លះវាកើតឡើងនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារយើងណាយើងគួរតែមានការយល់ដឹងពីរឿងរ៉ាវអស់ហ្នឹងដែរដើម្បីផ្ដល់ជាយោបល់កំណត់ការពារអីជាដើមឡើយអញ្ចឹងទៅណាហើយបើយើងអត់ដឹងអត់ចេះទាំងអស់គ្នាហ្នឹងក៏ វាតាំងពីទាំងធរហ្នឹងបាទវាទៅទាំងអស់គ្នាហ្នឹងបាទអញ្ចឹងលើកពីចំណុចហ្នឹងយកមកជម្រាបជូនបងបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបអញ្ចឹងណាបាទយើងនិយាយអំពីមុននឹងចូលទៅមហារីក
đại sbôn mà rịch mọt sbôn mà rịch sbôn ấy chỉ đàm lại nó vô lòng phí mà rịch nó mà rịch những chiếc ấy tạm bất được cái bàn bình dô chung cho ra ơn hơi bởi nó không có ca nó chỉ bàn bình dô cho ra ơn bởi đây còn là thà chú ta đòi bà thiên mọt nó dưỡng cô rùm lực làng quên tích tư đàm bây ở bàn sẽ rương chuộp khá nê hay vô bất bà cót ẩm phí rương rau này chùm ngư mùi mùi và chắc ở vấy tới chìa chùm ngư mà rịch nè lâu mới đại bàn đập bàn đằng bàn vô hơi mới ở vấy chìa chùm ngư mà rịch và miền miền bản chạm bản vô lấy ấy tức là hồng hà rị nè hà rị nó mà há về thôn rị nó về đằng ấy về thôn trường môn ấy đồng hà rị bản đi theo về về thôn mà hà sen thôn thôn mà hà sen thôn nè hà rị nó về còn là lưu sô nó về khai cụp được kia và khai cụp kia đằng anh rừng chừng người đi nè na cả đó rồi cả thấy cứ sờ rừng trồng trường cả hay ba chẳng là lấy vô đầm pim hà rịch mà hà rịch cả lớn đầu pel để cầu sĩ cá chập đầm lụt lót khóc ro cả đầy cầu sĩ cá mà hà rịch bằng to lụt lót hơi bằng cầu sĩ cá thay thay vụ vía chập đầm pun đông từ chia sạch đỏ cầu sĩ cá ní nè ai riêng đáo tọt đó này là tình tiết này liền cài ba bà dương này với ông pi mà hà rịch và tu bay mà hà rịch ấy cả đôi tu từ được món đó tu từ việc cao tranh pi ca đài cao sẽ ca nắng pun phát đóng tới chè sạch đại dương hào thá lút lót khó pro cọ đầy lút lót khó pro cả đầy nắng miền này thà cao sẽ ca dương về vì vọt từ thoa mặt đà bởi vậy bị cao sẽ ca dương đó về vì vọt thoa mặt đà lút lót nắng cứ thà bị muối từ muối muối từ muối tam thoa mặt đà đó hơi cả bầm bay khuôn nó cầu miến cả dứt dài vấn đề cầu sự cả mà hà rít ní về bầm bay khuôn lươn nè ba về bầm bay khuôn cầu sự cả mùi chẳng về bầm đâu cầu sự cả mấy pi bay buồn này mà lên lên chẳng tới nó thấy tụ bay về tục ba đo chia lì ca cả lấy nạp xén của nấu từ lúc chẳng đây ọt chụp về nó năng cứ cầu sự cả mà hà rít kinh chẳng hãy đo pe cầu sự cả mà nuôi dưỡng thỏa mà đá nó về lụt pi muối từ mùi muối từ mùi thiệt nè thỏa mà đa chân tức cái đấy hãy ba chia lì ca sinh sinh cái này là mỗi người bị chụp tầm lần và bị chụp tầm lần với ọt ai tuần tiên tàu đó này là tây tiết này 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 tì liền bỏ kia đi nè quan tay vào cầu sự cam hà rít ọt đi nè cầu sự cam hà rít cứ thao về về quay lúc căn này cho nó bùn đóng hãy về hôm bọt cầu sự ca thỏa mà đa năng nó cần là lặng anh nâng cái háo thá cầu sự cam hà rít nè toàn đấy chẳng cứ việc cả tránh phí sạch đỏ à sạch đỏ nó ngay đẹp trên tờ rô mà hà rít nè trên tờ rô bạn đã còn tham mình sạch đỏ thằng o từ chìm hà rít chứ đó mình từ chìm hà rít vậy sạch đỏ thằng o cứ về ai chia sạch đỏ thỏa mặt đá để dân hào thả sạch sạch slot nè hay mùi hà rít cái hào sạch cài thì sạch mày với cái hào sạch cài à sạch cài sầm náo thứ cao sạch cam hà rít chẳng cao sạch cam hà rít nhé cứ thao viền liên viền lút lo khô pro cả đấy nó cao sạch cài mùi mùi nó về ọt ngõm mà nó ọt ngõm về chia tới ấy nè về bậc cao sư ca pi bảy buồn pram à à cha nó ọt ngọp à thay cao máu nó bậc cao sư ca bảy buồn pram thiệt tới ọt ngọp thiệt à cha nằng nhưng chắc à thay cao lắng khai chơi cha nó bậc cao à thay ọt ngọp thiệt hãy lườn khò pi pro cả đầy cái đấy hãy đời chẳng tấu pun đông cả lại na muối nếu việc papol từ đó sẽ lấy đến cả lại nô nếu ô tì họ thà nâu của ba nâu nâng sột đan nâu nâng sột bôn cái đấy việc papol đầu đi thùng tới sẽ sạch nè à nâng cái háo thá nè mà hà rị cầu sự cam hà rị nâng nè toàn ấy giống nâng cứ trong bây giờ chỉ rùm xa chỉ mây lằng quỳnh ôi bong bong ôn ôn tầng on nâng cứ thập bàn chỉ riệp bàn giờ bị rướng à vậy tới để háo thá cầu sự cam hà rị nâng ạ vì vua miền mà đôi chưa ra ở mặt bàn giờ bàn đang bị rướng thầm hà rị nâng giảng mây cầu sự cam hà rị nâng giảng na nè chẳng thấy thưa cả bỏ sai bình giờ lúc ở bàn chỉ riệp ở bàn chỗ ba nè mọi người chỉ phải giàu nâng bà chẳng nâng phải vô chìa rùm chìa tu tư nè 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 lớp mơ nè nè cao sẽ cam hà rì chạy bà hà rì với cao đồng cò đồng tà ná cả đói cả lấy ná cả đói cứ ai cao tầng ốc mần tha nâu tà ná mùi thì nhưng chẳng ní chìa cao sẽ ca đầy lụt lọt khô bọc ở đây nè à khẳng ní chìa rụp hiếp cao sẽ ca thò mặt đà đầy về lụt thò mặt đà nhưng chẳng à lụt lọt khô bọc ở đây ní với cao tranh bị cao sẽ ca mùi pi thế từ bông nếu từ bông ăn bên trái nó cao sạc mà chỉ muốn tối cứ pi bay buồn như vậy nó phần đất đâu phải bị rụi lưu tới về tuần triển nó tàu pa à cao sạc xem xem tiền này mình chẳng về thôi rụi sạch nó cả lại nó hay một cái nông sản đầy riêng dưỡng nó cũng sẽ đón cái đói cua cái bao cái đói thay âm cái đói bùn cái đói về sập pa tầng o
nè cái pin prostat cái đó việc sập phát thằng ở nè phát từ lời sợi riêng đang bảo viện đồng cái áo à nó cái ai chia ai cắt ai ấy chẳng có bắt đầu khăn ông nó có ai chia ai cắt ấy đấy bàn tay cao cam hari như vừa rồi đào từ cục cái này bờ sân khăn ông cả lấy đo đậm nặng cao dù tới từ bốn viên toàn rồi đào từ cái này xây dịch ngày ngày vậy và bản thân bản thân không cả đây để dân ở bàn đọt trái viên đừng riết đau tôi có lấy xem tiền lượn à cầu cảm hà rị nhé là gọi là cancerous cells nè cancerous cells cầu cảm hà rị nhé và này này chẳng này chỉ cả bệnh viện bằng hai nhé hay lâu chủng ngon chỉ cho hơn đây một đôi dương trọng đang thầm mu là hai a ban chỉ cầu sự cả nước việt tới chỉ cầu cảm hà rị à cầu cả thoa mà đa nó bao dương nó mất bàn bàn bạn việt tàu chỉ cầu scam hari bà dương vậy về riêng cầu scam hari chỉ không riêng cài bao dương cứ nẹn ná có ai miền đây group mình nước tông ốc cứ miền cầu scam hari còn tại cầu scam hari ní về ai nâng thom thoi mà quýnh đôi cả ta chỉ chờ ơn cả ta chỉ vẽ kimi không riêng cài cả ta chấm này à ha cái đấy cả ta bỏ bòn cướp krong đấy, bạn đấy nè ná cô ai bị chôm miên này bởi vì dây đời lấy thà cứ cướp mà đúc tầng ọt bị chôm nâng miên cao cam hà rịch mình ọt đi nếu không nông quay bảo dương thì bùi mũi bạn đấy với ọt ai lụt lọt từ một tiết bản đời xa cả ta riêng cài dương cả ta chỉ vẽ kỳ mi khi nông riêng cái cả ta à há chia bị xét nè chẳng thấy bàn dương từ đầu kịch cù bị riêng hà lọ lọ chỉ chờ để từ cướp krong nó cao cam nó cũng ôi về từ chỉ cao cam hà rịch nhưng anh ở đây chẳng cầu cam hari nó cứ group trong ao này na có ai miên đó trong trong phần nhà chưa phải chạy chẳng cái đó còn tới mình nu đấy và chôm nâng cao miên chìm ngư hari rư có thà cao miên chìm ngư cầu cam hari nâng để về lút lọt không rồi cái đấy nó cứ thà nẹt đèl miên cả ta chỉ vẽ kimi khi nông riêng cái nó cứ thà miên bảo vọt hari đó vì chỉ đồn cho ta ấy chẳng tới phía xa nghe sắp thật dền nó dền nó có chìa phần này muối này cả sắc xa sẽ đạo chế độ bảo niệm sắc khi khơi thao mà là dền dền ở bụng mà này là bỏ cọt chỉ đôn cho ta bỏ cọt nó chẳng còn miền hà rì chẳng có dương ai miền dền nâng to màu dương đè nó ai miền nó ai miền nó thấy có ai nâng chỗ đó quy na muối nó chỉ sẽ quy na muối đó là dân chơi tới ở dụ dưỡng nó chập vì xàm xe là ơn bị chôm và bắt nó bị dân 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 chẳng hãy dân chơi cây có là năng sắc ở đây khai tại dân ọt dân hãy dân chơi tập bật đổi tập tam thoa mà chết nó rương chùm này hà nó ảnh nó bị chôm khả lặng tại vì dân đắng hậu thì dân riêng sâu đắng đắng hãy dân chơi ca bìa bà tha chỉ đồn cho ta khi nhóm còn miền lại chỉ ngư nắng nó hơi màu phụng mà đai khi nhóm còn miền tiết hơi có màu to khné chẳng tới dương đăng thầu ọt sửa lên sờ miền cùng khné chẳng ạ này chừng người nắng chẳng dương rô bị thiên ca phía à nắng ai kịch phật bà khai ta dương mình đắng á dương mình đắng hay dương mình khó là nắng chè rương à nắng tại tuần rén nắng cứ thao về thời tầm miền nhớ thời tầm miền này anh nè còn là than được nông quê nam mùi chẳng này chỉ cả ta chỉ vẽ kỳ mi nông riêng cái nắng bạn đi theo cả ta ca cao sơ ca nắng đòn quê nam mối biết lút lo tình chẳng nè bạn nói về xong chỉ mùi riêng cái dương nắng đài cả ta mũi tiết cứ cả ta phải chôm đừng bạ ra than mình là ổ nếu bạ ra than mình là ổ chẳng dây bạ ra than đây tù li xanh bùl bạ ra than để bạ chỉ mũi chết vật sự sức khám nếu chỉ bị xe nâng bạ ra than chẳng chẳng cứ ta phải chôm hãy bình dây rương chết vật sự sức khám vĩnh do là ngay dưỡng bình mình tục à ta một bọn tù là sạp á bộ tiết tùm nớp ta tùm nớp với tên chẳng ấy cái đấy mà nẹ bị bây cường nâng ngay rương ấy vầm bạ chết vật sự sức khám nâng mới thấy tập bạ năng anh cục mà nước trong óc cứ thở tập bạc hay nam muối nó không bị phục lâu cả lời ní chia xa chuyên lớn cái này ca bằng họ cai rồi nọ ca miền rồi lột một chịu sự cam đang cứ cốp cho cái lấy bọn tu ra sa bọn ai cùng bọn rồi lột một chịu cam xem xem những cứ ta mà nè nó cứ ta từ tua rong đâu à radiation nó khẳng đấy nhưng chẳng bàn thầy dân tao phải giặt đây tao kết cụ cà phía ở môn trường môn ở khăn trường môn bà sân dân rụt nông nông chẳng hỡi đó bà chẳng cả ta phải chôm cho mùi bà thân mình là ồ đó nó có chìa phải chạy nè cả ta ca nghĩa cả ta bà bò lại phía nè bà bò lại phía tòa đôi chơi dân thua ca nông nông cả lấy để miên xa để thiết kì mi rung chạc nè cả lấy để miên kì mi cả lấy để miên chiệt bùl xinh xinh
ណាប៉ះពាល់អានឹងប៉ះពាល់ណាឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងស្ថិតនៅក្នុងរោងចក្រមួយដែលធ្វើអីមួយទៅប៉ុន្តែមានជាតិគីមីហ្នឹងវាមានជាតិពុលហ្នឹងហ៎អ្នកលក់ថ្នាំបាញ់សត្វល្អិតអ្នកលក់ថ្នាំបាញ់ផ្សេងៗហ្នឹងគឺជាពិសេសអាពួកថ្នាំសម្លាប់ស្មៅអីអស់ហ្នឹងអាពួកថ្នាំហ្នឹងសុទ្ធតែប៉ះពាល់ហើយទៅដល់កោសិកាយើងហ្នឹងណាអានឹងខ្លាំងជាងហារីផងវាប៉ះសួតខ្លាំងអានឹងណាអញ្ចឹងហើយបានយើងត្រ
xua bà sko mà rình rây cà phê phụ viên ấy chọc bẹp giang đọc sài ăn chênh đấy mà tầm màu thầm mấy mấy đi xua bà vọt này nòm tóc bánh sà râu thầm nằm kì mì nóng bánh mà hà sàn bánh ấy à thầm bốn lưng đó ở trong việc bà hà lưng sko mô mên tên vùl sau ấy cầm lăng chia bà hình chia là tầm chập đào màu chụp chụp mùi cầm hôn EBC mấy nâng bà chẳng hãy bàn thà rương à cà bà bò lấy khăn ná ná bà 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 dân thở kịch cu một lần bánh một lần thua ấy đó cứ thở bẹ mà bẹ ấy trầm trâu bên chị tu tâu nè sọc dài chuẩn bọt nó chở là mình bẹ đấy còn mình nhớ lại còn cứ thật thò mặt đá còn mưa mình khơi những phần ấy bắt nó chầm hai á cùng vô tham mưa mình khơi những phần ấy thấy bọt trồ nông điện cài dớ ngủ trồ bà trồ khăn à đằng bà chẳng cả ta kỳ mỹ cả ta ca nghĩa để bạc toal toal chỉ mùi sạt thiệt kỳ mỹ xình xình robot à ha mình là o khóa xa để chết bằng pon toàn là giả phiệp cái nhé anh ấy chỉ bằng hạt trâu trường kỳ ạ là chỉ bằng hạt chắc cả ta để nom ở cao sẽ ca lụt lọt khó pro cả đây nước vì men cả ta chắc ạ nếu cả ta chỉ vẽ kỳ mi khi nông riêng cái tệ tôn đường zen nếu đó pe vì liên nước vì vọt khó pro cả đây đâu cao sẽ ca nâng nếu cả ta bị chôm chỉ môi bạt than mình là o để men chết bị chịu sự cam chết đam cả ta càng nghĩ để bạc pol chỉ môi xa để thiết kỳ mi xem chết pull xem nhé robot à ha mình là ó để khoa xa để chết po bảy tón nó xa để chết để mình vitamin protein rai và ai cho alkali nhá ngài dương ọt sờ miền à nâng ấy chia cái ta để bằng coi cầu sẽ cả lụt lọt khóc vào cái đây nhá để dương hạt thả abnormal cell grow nhá ngài nghe đấy nhưng chẳng sở rộp ruộm đấy chẳng buôn cái ta nhá ngài để chịp nấy khang vật chất xa khi sắc xa rồi khơi thả chia ca đại chủng rung ói cao sẽ ca bọc rất tấu mình bọc ở đấy cứ lụt lót khai từ chiếm chủng ngư mà rịnh nè khai từ chiếc cao sẽ cảm hà rịnh nâng cả ta nâng chấm dương cài nâng tự dương bàn đăng bàn vô lấy dương chạp đam cài đầm râu viên tự kế đầm bây ai cao sẽ ca bọn nâng bọc bọc rất thoa mặt đà nè bọc rất thoa mặt đà anh đi hãy giải chia chùm này đăng ngô vẫn mà nè nó cứ ớt khoal đi và chia tu tơ để dương sừng kết cháu này túc đó là pel hua pel bởi vì mà rít đầm nạc cao thì buôn ấy nó bằng khoal nè phía cháu này dây sừng kết khánh cứng chân tại mà đó nè chia rương cổ thân nạc nó chia rương cổ thân nạc và à lấy dân chú tập đó chùm nội sầm khánh mấy nhắn dân dây bì mà rít chẳng dối lắm hà rít nhá tiết tôn tên nâng propon bằng to bùi rồi bỏ sạch trầy đã dừng vô lần tích nè vô lần tích chia sẻ phong phụ tư ca bằng hai anh đầm bây giờ vô lần nè và chân phụ quan mình to bùi rồi bỏ sạch trầy nó dừng cái lý tớ dừng khơi nhói thà nó chia tua sạch bồn tầng mũ và tua sạch bồn tầng mũ hay là nó đầy sạch bồn nè và đầy sạch bồn màu này và nó cái hào ta ovary nó gọi là ta aware nó aware đằng giờ hào ta đầy sạch bồn nó đầy anh ấy tăng ổn nó gọi là aware cái nè bà hay anh ấy cái hào thuê mía bà hòa chạy nà hay anh ấy hào mọt bồn cái đấy anh ấy tua bồn thằng mù này chẳng những ai vô lên á vô là nó đâu mới chiên tổ rồi thật tới chừng ngư nó bị giảm mạch về cao nơi tận nà nó hay về giảm mạch về trâu bạc bò giảm nà cái đấy bà chẳng bằng bồn bồn ai những vô bán hay chơi sài phong thầu bình vô là nó chẳng miền rụp hiệp ấy bằng hàng bà mình bằng hàng về mình sẽ bán chẳng cà vô đắng cầu về mình bán xì chùm râu nè chân nè chia cả bằng hàng chun bọc nhầm bạt đầm nắng cần muốn đi bì xí đầm bay xoay nhau tầng ọc kia hay chỉ bị xét cà pía đọt sấy và sân nóng cả lần nấy đại miên chìm ngư nắng viên đâu còn bật tì mùi ấy chỉ đam lạnh nè cùng tụi gọi hồ pê và lấy chun từ đó tớ ở với chía mà harit đại sbon và ngày muốn khi ban gì về đường kích tức đại sbon nè nó không bình thường là bạn muốn nó khi ban gì về đường kích tức đại sbon nè hay có ai cao kỳ tức nâu nâng đầy sẽ bồn nâng sẽ thấy bởi chôm đấy nâ đòi xa tại cả bậc lâu đồng bây bởi chênh sụt
rư có hạt aware nưng tâu căn sbon trong ca chuộp chủ mê mê chủ vật របស់ bọrọh nưng đâm bay bọc cơ cảnh nưng chăng ca ca đael pê khla nưng cứ tha vi ọt bâu ba a sút nưng vi pình vây tâu vi krup lakkhana tâu lụ lọt krup lakkhana vi ọt bâu đọ vi ọt bâu vi chắp đâm cơ tâu chi tực khê nưng a nưng vi chăng na ba a nưng pịyol hay nơ trong vẹ mun chăng ai chơi mơ nơ trong nưng tâu bà lấy chỗ tập đó mà Harry Dyson, Harry Dyson nó cứ dừng đăng cái Dyson dừng chẳng ạ, bắt về Harry nơi ta nâng tầm mong, Harry Agalay nâng, bà Agalay để tàu bị chênh over nâng, thấy ăn ai miền côn bà này bà sân chỗ không cạn này, thấy bà sân không cạn này mưa tàu về là món cắt cháu vào đầu, nó cắt cháu lại miền côn để nó ai miền mà hàng tiết ai miền, bắt nó lật được phía về tịch, nó ai chẳng đó. Chẳng Harry Dyson chẳng nghe đấy, hào thà ovarian cancer, nè, nè, nè Dyson, à, tăng on này, nè cái ovary nè, xem mẹ bị chèn bong, rồi có bị chèn sút nè, và có bị cắt bong, có cắt sút nè, hay nè đầy, nè, chẳng pill đâu bị chèn máu cứ đầy nó chập vô nè, nè, đôi bàn phải vô vẹt môn chẳng đó, nhưng chẳng ở đằng Harry vậy, Harry Dyson này, nè, và vậy tới chưa mà Harry Dyson nè cái đấy nè chưa rụp Dyson nè Dyson nhưng mà khàng chứ nó và chẳng vậy tới chưa mà Harry Dyson mà Harry Dyson cất lăng nâu nằng Dyson nó cá cất lăng Harry này mình copy mà Harry đợt tì tì ban này tha riêng mà Harry được hiểu bị đau không chăng mà Harry Dyson cất đổi Harry A cất đổi cứ việc cất nó không sát than là phép mình không cái vì ai miền cả khóc này đã phân tích nó không lùm non tại mùi lùm non tại mùi nó dạng mạnh lùm non tại mùi nó cứ ca lút lọc khóc rồi cái đây là bỏ cao xì ca anh chắc bà sân cao xì ca đây sẽ bố nó vừa chạp đâm lút lọc khóc rồi cái đấy nè vừa chạp đâm rì tờ cái này chắc nó không đây sẽ bố nó mà ra cao xì ca chưa ra hơn nè bố đây sẽ bố chạy đồng sạch mùi anh chắc nó không nâng ạ sẽ rạp tờ cao xì ca mà chẳng luôn tốt thế vừa chạp đâm cái hạ thần lút lọc khóc rồi cái đấy nếu bị chập đâm lút lọc cọp vào cái đấy, chắc đọc bị chập đâm lút tới Akausaka chả với anh ngõm, chắc việc vào đó là thay, nếu à thay nó lút khâu vào cái đấy mà đong nó bị bay buồn à, ôm mà đã cốn cái ao bạc cao mà đong muối ấy bạc cao mà đong pram mà thì họ chắc nè, nếu bây giờ là chắc bị thiệt, nè đấy, ai cốn ấy thế đi về Akausaka mà rình, nè mà đong pram à pram nó tàu pram thì tới nè một cun láng chẳng việc pun đóng chơi từ chơi sách khôi trung tre đại sư bồ nương bắt đầu nè khôi trung tre đại sư bồ nương bắt đầu cái đấy hay à cao sư ca thọ mật đà nương việt rích toàn cao sư ca hà rích những ti bộ anh việt từ môi chẳng và các à tham ấy đã cha nương các à tham ấy ban bị bay đã cha nương ngọc màu à tham ấy nó bậc cao to tới cao sư ca nương à cha nương ngọc tiệt từ bà hà rích ọt đi và cá lươn nó mến mùi pi ấy mùi tập ram mùi tập đập ấy chẳng tới hãy ăn ngọt thiệt cái đấy nhưng chẳng vì ai cá hết nấu nâng đầy sẽ bồn nặng rứ con nấu thân á cái đó mà không xảy riêng bài bao nhiêu mình mến thật rương nó không đầy sẽ bồn mùi ấy mình mến rương không đầy sẽ bồn này chẳng bà sân về cao sẽ ca thân á mùi về ai chấp đâm lụt lọc khó bỏ cả đây nơi cả lấy nút à nâng ơi đây bà chôm nâng bánh hà hãy cả ta đây về chấp đâm lụt lọc khó bỏ cả đấy đôi bàn bị dồi khẳng đau không chẳng ạ, nè đôi bàn bị dồi khẳng đau mà, cả ta chỉ vẽ kimi khi nông riêng cay, cả ta phải chôm nâng bạ đặt than mình lọ chiết bị chịu sạc cam, cả ta càng nghe bà pol chỉ mùi nâng thiết kimi xèn xèn, cả ta rồi bóp à ha mình to là dạ phep, nghe đấy, à ha để khoa xa để chiết bẩm pol lọ, à nó ngay để chỉ bắn nhà chảo thùng, cả ta ở nó ạ, hãy giơ bàn dồi này, cái giơ bàn dồi này. Anh ấy chỉ riêng đại diện của thân ảnh chấn và sau câu sau ca thân ảnh môi đại bị chấp đám ấy bị chấp đám thực tục thân ảnh ấy nên tới chìm hà rịch đó và sinh nhà bao bìa dây về riêng sinh nhà su thay cho dân đăng từ là biệt mệnh sinh nhà đăng và xây dựng toàn mới đó và đã đảm bảo đăng cho bác kỳ do sạch từ mưa đăng ông mà đã về trái tiết là nó chìm ngư chăng chăng quê mình toàn thực tục ấy từ bốn câu sau ca về lút lọt khó pro cả đây nó tập bốn với an toàn thời tục với phù với an toàn thời tục đời sau viêm toàn bạc bỏ đấy đền chẳng dương nếu có ở ban chập ở rắm phù viêm toàn thời tục nhưng mà bên ban chập ở rắm mẹ hãy đo ban chập ở rắm dương chuyện đầu tam ruột đầu tam thòm lại chuyện tức đó là pel ngày nam muối đời bị chập đầm rít lút lo thống hay chập đầm thời tục à nắng ban dương chập đầm đằng này chập đầm ánh hà rít bạt cái nhé
អានឹងអញ្ចឹងដែលភាកច្រើនយើងចង់ឲ្យបានណាបញ្យលជូនបងប្អូនប្អូនជ្រាបអញ្ចឹងយកល្អការពារគ្រប់ទូបីវាមិនកើតក៏ដោយកើតក៏ដោយយើងមិនខ្វល់ទេដឹងការពារតមកអានឹងបើនិយាយពីគោលការណ៍ពិតប្រកបណាបាទអញ្ចឹងសញ្ញាដែលវាឲ្យនឹងគឺវាចូលដល់ចាប់ដើមធ្វើទុកហើយហ្នឹងចុកចាប់លើថ្ងាសផ្នែកឆ្វេងឬស្ដាំនេះចុកដូចអានឹងដូចនេះអញ្ចឹង ដោយគិតទឹកដៃស្បូនអញ្ចឹងគេហៅថា ovarian cyst មាន ovarian cancer ណា ovarian cancer យើងកំពុងនិយាយណា ovarian cyst ណាចុកចុកចាប់ទុលណែនកន្លះហ្នឹងអានឹងដំបូងដំបូងអាទុលណែនកន្លះហ្នឹងច្រើនតែក្នុងករណីគិតទឹកដៃស្បូនណាគិតទឹកដៃស្បូនប៉ុន្តែបើសិនឈឺចាប់អានឹងមិនសូវគិតទឹកដៃស្បូនទេវាចូលអានឹងឈឺចាប់វាច្រើនចូលដល់ពួកអញ្ចឹងអាធ្ងន់ធ្ងន់ហារីងហ្នឹងណា អញ្ចឹងយើងមើលព្រោះវានៅសងខាងវាអាចកើតទៅនេះវាអាចកើតទៅនេះអាចឆ្វេងអាចស្ដាំបាទអាចមកខាងហ្នឹងអញ្ចឹងក្នុងករណីបើសិនក្នុងករណីឈឺចាប់អានឹងប្រឈមច្រើនបើអត់សូវឈឺទេប៉ុន្តែវាចុកណែនអានឹងច្រើនគិតទឹកហើយគិតទឹកនោះវាច្រើនកើតជាងអាហារីដៃស្បូននេះវាមិនមែនចេះតែកើតច្រើនគ្នាទេណាចង់និយាយថាវាមិនងាយវាអត់ពាក្យថាអាហារីវាមិនងាយកើតទេប៉ុន្តែក៏យើងត្រូវប្រយ័ត្នដែរ មិនថាມັນងាយកើតទេយើងធ្វើប្រហែលទេណាណាទេលូសូថាឯងងាយកើតទេយើងខ្ញុំមិនខ្វល់ទេមិនងាយទេឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាលូសូມັນងាយកើតលេងខ្វល់ថែទាំបណ្ដោយអត់ទេអត់ទេបាទអញ្ចឹងចុកចាប់លើថ្ងាសណាផ្នែកខាងឆ្វេងវាស្ដាំចុកឈឺចាប់ចំណាំអាមួយអាមួយអត់ចុកចាប់ទេអាមួយវានៅតឹងណាចុកណែន ហើមពោះណែស្តៀងគ្នានឹងអានេះនឹងជំងឺនឹងស្តៀងគ្នានឹងអាគិតទឹកដៃស្បូនទុលបាទហូបឆាប់ឆ្អែតណាហូបមួយឆាប់ឆ្អែតណែណានោមញឹកញាប់ខុសប្រកដីស្រកទម្ងន់បាទនោមញឹកញាប់ខុសប្រកដីស្រកទម្ងន់សញ្ញាដែលឲ្យដឹងខ្លាំងជាងគេឥឡូវនេះបាទឥឡូវនេះអាទី1នេះសញ្ញាឲ្យដឹងខ្លាំងជាងគឺចុកចាប់ហ្នឹងណាបាទចុកចាប់លើថ្ងាសផ្នែកខាងឆ្វេងស្ដាំហ្នឹងអានឹងមើលអញ្ចឹង បាទអញ្ចឹងនេះជាសញ្ញាដែលឲ្យដឹងណាឲ្យដឹងបាទបាទអញ្ចឹងរឿងបកកហេតុអីអាកើតនេះខ្ញុំឲ្យខ្ញុំប្រាប់ណាហើយការដោះស្រាយយើងជម្រាបជូនខាងក្រោយណាខាងក្រោយអញ្ចឹងចូលមួយទៀតអ្វីទៅជាមហារីកស្បូនអាមួយមហារីកដៃស្បូនមហារីកដៃស្បូនបានន័យថាវាតកតងដៃនេះដៃហ៎ឃើញទេដៃហ៎ដៃហ៎ឃើញទេដៃដៃស្បូនណា ប៉ុន្តែមហារីកស្បូនវានៅតែនេះអានេះតួស្បូនដូចបានពន្យល់មិញអញ្ចឹងអញ្ចឹងវាអាចកើតសាច់ដុះនៅតែហ្នឹងឬក៏នៅកណ្ដាលសាច់ដុំស្បូនឃើញទេអានេះវាអាចកើតអញ្ចឹងវាអាចកើតសាច់ដុះអានឹងចូលធ្ងន់អញ្ចឹងសោតតែបញ្ហាចូលមហារីកបាទអានឹងគេហៅថា atherosclerosis cancer ឬក៏ womb cancer ណាអាចកើតគ្រាន់តែដូចខ្ញុំជម្រាបជូនថាវាមិនមែនកើតគ្រប់តែគ្នាទេប៉ុន្តែចង់និយាយថាវាអាចវាអាចកើតនឹងគ្រប់មនុស្សទាំងអស់ប្រឈមណាហើយនិយាយពីស្ថានភាពហ្នឹងมันខុសគ្នាទេគ្រប់ជំងឺណាឥឡូវយើងក៏លើកមើលទាំងអស់គ្នាតើអ្វីជាមហារីកស្បូនណាមហារីកស្បូនហ្នឹងវិញមហារីកស្បូនកើតឡើងនៅនឹងស្បូនដែលមានផលប៉ះពាល់ទៅដល់ប្រព័ន្ធបន្តពូជរបស់ស្ត្រីជាទូទៅកើតឡើងនៅនឹងភ្នាសណាកោសិកាស្បូនហើយច្រើនតែបង្កឲ្យធ្លាក់ឈាមសញ្ញាវាចឹងដែរអាហ្នឹង សញ្ញាមហារីកស្បូនសញ្ញាមារីកមាត់ស្បូនច្រើនណាបង្ហាញធ្លាក់ឈាមប៉ុន្តែមហារីកដៃស្បូនអត់ទេពីព្រោះហេតុអីបើអត់ធ្លាក់ឈាមព្រោះវានៅដៃស្បូននេះទេឃើញទេវានៅដៃស្បូនបានន័យថាវានៅឆ្ងាយពីស្បូនឃើញទេបាទហ្នឹងចង់ពន្យល់អញ្ចឹងណាហើយកើតឡើងអានឹងវាកោសិកាវាលូតលាស់ខុសប្រកដីនៅតាមមួយអានឹងនៅទួស្បូននៅសាច់ដុំស្បូននៅនឹងជញ្ជាំងស្បូនគឺសុទ្ធតែចូលទៅមហារីកស្បូនទាំងអស់ ហើយវាអាចធ្លាក់ឈាមព្រោះលាកតែការណាកើតមហារីកវាចាប់ដើមលាកអីអញ្ចឹងវាដាច់អាកាលណាវិរិទ្ធធំទៅធំទៅណាហើយវាដាច់អាតសៃឈាមដែលនៅជញ្ជាំងហ្នឹងវាហូរឈាមហើយណានេះជាសញ្ញាណាដែលយើងដឹងណាហើយរឿងមូលហេតុនៃការកើតហ្នឹងគឺដូចនិយាយតដែលអញ្ចឹងរឿងមហារីកនេះមិនថានៅស្បូននៅតាណាទេគឺសុទ្ធតែជាសញ្ញានៃការលូតលាស់ខុសប្រកដីរបស់កោសិកាទាំងអស់ណាកោសិកាដូចបានពន្យល់ពីខាងដើមមិញអញ្ចឹងណា
ọt ngọp à cao sĩ ca hà rịnh nhưng vì ọt ngọp ấy vì bật đọc cao sĩ ca thầm mây bây buôn pram và bôi bầm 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 bầy chân khăn ông viên mũi hay à nâng vì ọt ngọp thiết à thầm mây ca lăng nâng có ọt ngọp thiệt nhưng chân dù tốc sạch nền bè bình thần năng hay nền bè với thơ tốc bạc à chế bì xế vì bạc bò tự đo sở rây riêng nế bạc bò tự đo sở rây riêng nâng chẳng hãy bàn thà dân có cua tè kịch cu bì chà ná và tòa bì dân dù đắng kịch cu thay tòm nè được nhầm dây khẳng đa âm tha nộp không chỉ vứt đó bỏ mà nụ mà nè ná có miên cao sẽ cảm hà rịt đẹp có rõ này tha cao sẽ cảm hà rịt khác về miên mà dạy chẳng hãy có về vì bọt tàu thòm ở đảo mình bắn đất bà dân riêng cài dân chạp đâm bà chôm cho môi đường rương chá đá ấn đôi chị chết vật chụ sẽ cảm mới môi cả bà bọt kì mi chết bùl xinh xinh nè tạm dạy cả bà bọt tòa ní pi nghe đấy rương tệ tôn dền ní nó rèn bùn nâng nãy giờ học tập bùn nâng các bài giờ là rèn nâng bấy hay chụp lại tiệm bùn nó gọi là bò hà nè hà nâng về về sầm khăn trên kia nâng đây về thui cao sơ ca tôi là dạ phết nó cứ bò hà để sầm bố ta đói xa để chết chỉnh châm nó bảy lẹ cả nã ruột cái chết bảy tòng nó bị vua xa để chết bầm pon rồi bò hà xa để chết bầm pon rồi bò vitamin protein rai này mùi mũi miền tu này tí cướp krong nó cả lịch rịch lụt lọt khắp rồi cái đây là bò cao sơ ca chẳng bạn dưỡng trâu từ tuôn tiên của bộ à há đây sầm bố từ đói xa để chết bẩm bón nữa nè đôi đôi phần lớn là phần chăng chăng ấy dưỡng từ tuôn tiên à nè à nắng ấy để về miền tuôn thì tí xa để chết đôi chia xa để chết ấy đôi chia alkaline đôi chia beta carotene đôi chia xa để chết xanthophyll đôi chia xa để chết picosylenin chế đạo à xa để chết ở nắng cứ về miền tu này tí thua ở to là dạ phép rồi bọc cầu sĩ cá này để chui ở cầu sĩ cá nó bọc bật tàu bọc ở đây nghe đấy anh nó dừng vô lên chăng dừng vô lên dừng práo dừng cà phê rồi sạch hãy bầm chăng thế mình thà rương hà ri ta sẽ bầu nên thế hà ri ấy có ai cả lần đấy nè chăng phải vô chun á bọc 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 bàn chơi đẹp chăng rương rương rau hà ri đi bà chăng nắng hà ri bốn cà lớn nâu nâu lơ bốn nâu nâng bốn đại Paul Pa Paul tự đo bọn bọn to bụi bọn sợi dây chỉ tu tấu cao lắng nâu phnia cao sĩ cả nấp phnia cao sĩ cả tự đại là cái nè nè rồi bọn bồ nắng hơi chia ra ấn tay bằng có ở lại chiếm mà về bằng có lại chiếm mấy năm mà vì vua về liệt liệt nâng sự bồ nắng nè và chân đi đi cái hào tầm hà đi bồ nè nè dừng mới nè dừng mới từ ngọc cái này ở vô là chân và rốt sinh nhá nơi chùm ngư mà hà rịt bồn ta hà rịt bồn nó bị miền rốt sinh nhá là bị mạch ở dân đằng nó bằng tay đôi bây giờ chùn từ đây tại đây chẳng thả rừng rốt sinh nhá nâng về trả ơn tay về thực tục ấy bạn chạp đam ở rốt sinh nhá nâng bà ta lượng từ bông là môn là môn nâng về ọt ở rốt sinh nhá dân đằng ấy đó bây chạp đam đăng đôi chạy lạ chiêm mình chúc ấy chia bị xét đôi lạ chiêm nó không chừng lọt rốt đơ rồi bỏ mình đúc sợi ấy nếu tôi đọc bì rốt đơ chẳng nè dương o hả nó sẽ phải lại chia mau tiền nó chia sẻ nhà để trong trong trường cả nghe đấy anh dương cua để vô chắc dương mờ nè rốt sẻ nhà đi chìm ngư hà rịt bồn miền lại chiêm nó miền lại chiêm cái đấy chiêm nước mình bên rồi đầu thì vừa rồi liệt nè chẳng hãy bạn được trong trình lo nè rồi đầu rồi bỏ mình đây nè chọc chắp lười thằng à nè chọc chắp lười thằng à mình bên chọc chắp chui sẽ đám đi chọc chắp đâu bị lơ đâu mà nâu bị lừa đồng bọn à mỗi chọc chắp chuyên sẽ làm lừa thằng ai đấy bằng thằng chuyên sẽ làm anh chuyên sẽ làm vía sinh nhà rồi bỏ vía cứ ai tổ rô mà hà rịt đầy sẽ bốn hơi nâng ai tổ rô kích tức đầy sẽ bốn bằng bằng tay bờ sân khăn ông ca chọc chư chạp à nâng về ai chốn mà hà rịt tay bờ sân khăn ông ca này chọc nén tay vì ọt chạp thì tay vì ứng thuôn nén à nâng về ai tới chia kì nế bằng tay xâm khánh dừng eco mờ tiệt à nâng mờ eco mờ mở sạch mở tiệt nó rương cho ra để thử thui to vẫn đấy còn phải vô chun chẳng chẳng chọc chập được thằng á chư chập nó phê rùm phết ba chư chập phê rùm phết với bạc bò là nắng bạc bò của sạch đọc nâng sơ bồ nắng chẳng vừa cật chẳng ai chư chập nó phê rùm phết nó bắt bóng chùm năng khá liền và bắt bóng khá liền ở cầm lắng nó rốt con trọng uột nó vẫn đấy sẽ nhà khăn chứ kế thật chiếm chọc chập được thằng á chỉ chấp về rùm phết chỉ chấp về nôm nè chỉ chấp về nôm làm lòng mới nhá anh nó xuất tay chia sẻ nhà dựng đằng ai bà hãy đằng khăng nó cứ lại chiêm đằng thèm đòn à cả đằng khăng đó bà chân này chia ruột sẻ nhá lấy chùm ngư mà rịt bồn đó bà hơi chùm ngư mà rịt bồn cả lần nó cứ đối bàn về vô tại đây chân xuất tay về sự thật nục nông sự thàn phết này cao sẽ cá
lút lót khóc bỏ cái đầy đầy bí sáng lý hào thả abnormal cell growth nè khá nông cùng lông tay mũi ấy mà hả rít nó khó khá nông cùng lông tay mũi ấy nè khá nông thả dừng dô lê khá khá chân tức hay dừng cà bìa ta ở vầy tao chia mà hả rít mọt sạch bồn nè à mà hả rít mọt sạch bồn ấy về riêng play bì mà hả rít đặt tì đặt tì khá bọn tế nó khá nông cùng lông cao sẽ ca lút lót khóc bỏ cái đầy được nè lấy dừng cái lệch mở bà mà hả rít dừng hả thả cervix có bán cervical cancer có bán nè anh ấy tua bồn nè tua bồn cái đấy anh ấy mọt bồn anh ấy cứ cái hào ta thuê thuê mía nắng chấn chồi tới mà mọt bồn nè chấn cái ai mà hari nơi tận đằng nè rụp hiệp nè nè ai mà hari nơi tận đằng cái đấy bà anh ấy chờ anh ta cắt láng trên bị cà rồi liệt dù ngoài hơi rồi liệt nó rồi liệt đòi mì rộ tiệt nè đòi mì rộ chẳng hết bàn thờ sợ trái quạt bà chôm khăn nè rừng rào bà rừng rào bà sợ trái quạt bà chôm khăn nè bông bà bố quạt từ từ rong nâu bố bố mê rô với anh cháu ơn chẳng bàn thà sẽ trái tiềm tia ca thua nà mây tiềm tia ca dô đăng bố này sẽ trái nâng ná sẽ trái phía cháu ơn quạt ọt bàn sắc xa dô đăng bì rương phần này cháu bó sẽ trái nâng tì đàn chẳng ca bìa xinh xinh dục chất đặc đạc xinh xinh nâng cứ thầm sâu đi hãy ai bị chôm ná ai bị chôm bà chẳng ở vầy tới chế mà hà rít mọt bồn ná bà mà hari mọt bồn cắt lăng nấu nừng mọt bồn bà cắt lăng nừng mọt bồn mỏng chấn dương dương miền dương đằng ấy lấy chuyện bị dồi thay một tí dương miền khang cầu nấy giờ thuyền mía và tòa pì cái thuyền mía chồi mọt bồn và tòa pì mọt bồn máu chồi tua bồn nè hỡi chân tàu xoang khang chuyên làm nấy giờ đại bồn cái đấy bà à lâu về chồi hari nè hari mọt bồn cắt lăng nấu nừng nấu bồn chìa nay khang cầu này bồn tòa chóp pì thuyền mía cái đấy bà để dân ạ để chồ hà rịt cái đấy đang chờ đợi bà làm hà rịt đang chờ đợi anh té bằng có tránh bị ca rồi liệt bà chẳng hay nè để bên ruột sẽ trầy rầm ráy nè bên ruột sẽ trầy rầm ráy thì bà xong thưa ca đặt tiền này nhóm cứ tha trâu đọt sai công công tục vua sao bà ca ra che tật trom che tật đọt sai ở tránh à nâng ai nâng thưa ơi miền ca rồi liệt sạch lâu nâng mọt bồ nâng hay sạch nu bà chôm này ca lụt lọt khóc bà đấy là bọc cao sẽ ca nè bà dân không cả này là liệt UV nè phụ anh nó về cao trên bị cao rồi liệt nó đây chỉ chùm run nó chùm run ao cao từ chìm hà rịt năng ảnh nè về mình đôi cả là anh sinh sinh nhỉ cả là anh sinh sinh vì anh mình bắt buộc là cao rồi liệt bắt tới cao sự ca nó cứ chập đầm lụt lọt khóc rồi cả đây còn tới à ca lụt lọt khóc rồi cả đây rồi bỏ mọt số bốn ní à cao sự ca mọt số bốn ní à nó trên bị cao rồi liệt nè chẳng tao đọc sai ở rừng rồi liệt nó gọi bàn khăn làm phật nè ở ao miền cao rồi liệt yếu đi và cao nào rồi liệt yếu dương bị chồm chấn đặt tướng sầm ráp sạt trái đại quát miến chìm ngứa rốt sạt trái nâng yếu khai nằm nè chúng cao nào yếu chẳng lấy dương vô là ngọt kia nè và chân dương mới mu là hết để bằng coi miến chìm ngứa hà rít mọt bồn và cao rồi liệt giá pê yếu đôi mà hà rít dân hào thả human papilloma virus nè papilloma virus nè human papilloma virus rứ có hào cắt thả HPV bà mê rô HPV nè mê rô nâng á mên HIV đó HIV mê nê HPV nè HIV xê nhờ nâng bà hiu nó xê mê rô hiu nè chẳng ca rồi liệt giá bê dũ đòi mê rốt chú mô hào thạ HPV chìa mù là hết chùm bón bằng có ối miên chìm ngư mà rít mọt bồn mê rốt ní chá lòng tam rì giá ca rôn phết bì mà đùm nẹ tâm đùm nẹ thiệt bạc nâng cư vê chô tục khăn nông chìm ngư kì hào thạ STD dân hào thạ Sexual Transmitted Disease chìm ngư ca mê rốt bảo bì em khơi như mày chìm ngư ca mê rốt nếu vì ai chô chá lòng bì năng máu mê rục nâng bà có ca rồi liệt nâng nâng mọt bồn nâ mê rục nâng hơi bà sân ca rồi liệt nút ọt trực bàn đọc ra y tế chung ca dương chê tờ sầm ngom dương chê nâng nghiêm nâ à nâng ai bà chôm á ai bà chôm thua ôi ca rồi liệt mọt bồn nâng càng tệ khăn nâ hơi cao sẽ ca đèl nâu trọng cả lấy liệt nút ai bị vót khô bọc ở đấy tớ chế chùm ngư mà hà rịt của miền nâ bà chẳng là nâng tàu xông bà dôl chun chẳng nâ đôi nê chê bà mê rục nè để cả sạch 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 chiều khởi nhá hay nó ai miền sinh nhà rồi liệt đòn mọt rồi liệt anh ấy chôn không đôi chùm ngư cam mà ruột chẳng
bà đôi khi nông chủng ngư cam rồi chẳng nè bà cái này rồi liệt mọt sổ bồn nâng thua sổ bồn nâng khâu trùng trìa nè nó chồng bà dồn chùn chẳng nè bà chẳng à nâng cứ chlóng tám rồi giá cá ruộng phết bì mà nông mà nè tiết nè tệ tốn tâu nâng rương rau rồi bò sổ trấy đè bẹ bòn chùm ngư hà rì mọt sổ bồn nâng cứ chả ấn tệ bằng co lãng đòi mê rô chmù nâng nè mê rô cứ HPV đây là sổ pinh hào thá human nè papilioma virus nè papilioma virus nè nên chmu chăng chăng chờ nè chmu nó bỏ nè sau chiều rồi khơi nhá ba rốt sinh nhà này chìm ngư hà rịch mọt bốn miến lẽ chiếm đâu chuẩn lo vật ở đầu à nâng mình khó khăn nè pi pi chìm ngư hà rịch bốn và mà này bà hát bà hay khăn nè bởi vì vậy pi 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 sinh nhà bảo viên nó bà hát bà hay khăn nè rồi viên chìm ngư hà rịch mọt bốn hơi nâng hà rịch bốn bà hà rịch đầy bốn à nâng việc đòi đòi lại thì kê nè việc khó pi à pi nâng chẳng ruột sinh nhà nó lại chiếm đâu chuẩn lọ vọt đầu chuẩn lọ vọt đầu chẳng vậy tha thò mà đá sợi trái miên đầu mà khay mà đòn chẳng không chuẩn lọ năng nè không chuẩn lọ năng nè để dân cứ tha ở đầu sẽ là một đầu miên lại chiếm một tiệt lại chiếm đi mình men chiếm một đầu đấy đi bật chốn nâng chừng ngư bộ phết chẳng ạ nè chừng ngư bộ phết chẳng chẳng và nâng prong trường ca nè bị giật bị giấy hay cái nông cạn này chẳng chẳng dương tập đọt dài toàn ពលរដ្ឋជំងឺមហារីកទាំងអស់បើសិនក្នុងដំណាក់កាលដំបូងអានឹងនៅដោះស្រាយបានប៉ុន្តែបើសិនក្នុងដំណាក់កាលដែលចូលធ្ងន់ធ្ងន់អានឹងមិនស្រួលទេណាផ្ដាំផ្ញើគ្រប់បងប្អូនទាំងអស់មិនថាបរិយាថាស្រ្តីទីគ្រប់ទាំងអស់ណារឿងមហារីកនេះដំណាក់កាលដំបូងអានឹងនៅបានតែចូលដំណាក់កាលធ្ងន់ហើយយ៉ាប់ហើយមិនស្រួលទេណាបាទរយៈពេលវត្តដល់នឹងយូរណាហើយនឹងច្រើនជាងធម្មតាចង់និយាយថាពេលមានរដូវម្ដងម្ដងយូរ ឧទាហរណ៍គេមានតែ3ថ្ងៃ4ថ្ងៃគេអស់យើងស្រាវទៅមកទឹកដល់ថ្ងៃអីនោះណាអានឹងប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នអានឹងជួនកាលវាមិនមែនរដូវទេណាអានឹងគឺឈាមបន្តពីវារលាកអា mình rừng tô chứ anh mình rừng thòm đá đây bà miễn lệ chiếm mới bật to pì rùm phệt bà miễn lệ chiếm bật to pì rùm phệt anh việc cắt việc pạ nè pạ cái này để rồi luyện đằng nè chư chấp pì nốm bơ pì rùm phệt nè lệ so chả ấn nè chư chực kẹt rồi dạ pì dù chẳng dừng mưa sơn nhà hà rịt mọt sơ bồn nè miễn lệ chiếm nâu chuẩn lọ vọt rồi đầu nắng mùi cái đấy dừng mưa đó là dừng đập ở đằng tới រយៈពេលមានរដូវនឹងយូរជាងធម្មតាណាមានធ្លាក់ឈាមពេលបន្ទាប់ពីរួមភេទហើយឃើញទេឈឺចាប់ពេលរួមភេទណាឈឺចាប់ពេលរួមភេទហ្នឹងក៏មិនរឿងល្អដែរណាវាលាអីបានឈឺចាប់បើអត់លាមិនឈឺចាប់វាមិនឈឺចាប់ពេលព្រោះធម្មតាមនុស្សយើងជាធម្មជាតិវាមានជាចំថាវាមានទឹករំអិលហើយដល់វាអត់មានជួនកាលវាមានរលាកតាមួយដល់វាកកិតវាមិនប៉ះវាឈឺ គេណែអានឹងសិស្សសញ្ញាឲ្យដែលត្រូវប្រឹក្សាយោបល់ឲ្យបើសិនក្នុងករណីមានអញ្ចឹងណាបាទយើងកុំចេះតែសង្ងំកុំចេះតែខ្មាស់អៀនយើងទៅរោសេវាក្នុងការពិគ្រោះដោះស្រាយហើយបើសិនយល់ល្អទេអានឹងខ្ញុំណែនាំឲ្យប្រើប្រាស់ផលិតផលហើយយើងផ្អាកនៅក្នុងការប្រព្រឹត្តរួមភេទហ្នឹងសិនអានឹងក្នុងករណីណាបាទអាចពិគ្រោះយោបល់ហើយឈឺចាប់ពេលរួមភេទហ្នឹងធ្លាក់សចរើនណាខុសពីធម្មតាឈឺចកេះបាទឈឺចកេះ រយៈពេលយូរអញ្ចឹងនេះជាសញ្ញានៃជំងឺមហារីកមាត់ស្បូននណាបាទហើយសំខាន់បំផុតគឺរឿងធ្លាក់ឈាមហើយឈឺចាប់ហ្នឹងអានឹងដែលឲ្យយើងដឹងណាអញ្ចឹងបងៗបងប្អូនទាំងអស់គួរតែស្វែងយល់ពីរឿងរ៉ាវអស់ហ្នឹងហើយយល់អស់យើងគួរតែទៅពិនិត្យពេទ្យម្ដងម្ដងអីពេទ្យរៈពេទ្យអីយើងទៅពិនិត្យទៅបាទសម្រាប់ស្ត្រីហ្នឹងគឺថាយើងទៅកុំឲ្យយើងខកខាន นะหาซาปนิดมือบ่นิยายถ้าซาปนิดมือเวจะเรื่องละอนะดําใบยังมีวิธีการบันตอนนะยอละอถึง6ខែมาឆ្នាំអីเอ้า6ខែปนิดម្ដងទៅយល់ល្អនោះនឹងគេបាត់នៅធ្វើការណែនាំឲ្យយល់ថា6ខែយើងปนิดម្ដងអីទៅណាយ៉ាងយូរថា7 8ខែចុះកុំទុកយូរពេកព្រោះអានឹងដើម្បីស្រាវជ្រាវរោប្រភពឲ្យបានច្បាស់លាស់ ណ៎ហើយបើសិនក្នុងករណីមានរោគសញ្ញាដូចបានលើកឡើងណ៎អានេះអត់មាននៅស្ងៀមបានទេអត់មានលាក់លៀមបានទេណាត្រូវទៅរកដោះស្រាយបញ្ហាបន្ទាន់ភ្លាមអានឹងផ្ដាំផ្ញើ
bà xua thà tớ đọc sài được biệt mệnh anh ấy dừng dây chỉ rùa móng đó là chỉ dây tiền mà hà rít đầy số bôn cả đói tiền mà hà rít số bôn cả đói tiền mà hà rít mọt số bôn cả đói vì vô mù là hết những đấng ấy thà ca lụt lọc khô pro cả đây là bọc cầu sự cả nè hãy việc cao trên bị cao rồi liệm xình xình nhưng chắc mù là hết đồng nọ sài à chỉ sài đồng nọ sài à nâng cư thà khăn ông đồng nạ cao đồng bôn dừng ai đọc sài trên bằng đấy bà dân hùa bê là ngọt bàn thì hãy bà dân khăn ông cả này thốn đo bà chia bệt chia bệt nó có mình không thà ai chui ở dương sưu luôn bán đây à vậy đây sầm khăn một phút để kem trong sầm quật nón cứ cà pìa cà pìa cà pìa ấy cà pìa cao sầm cà nó cùng ao bị vót tàu pro khô pro cả đây nè à nó ngay đây chia cô đau để kem trong mình vô chún bỏ ôn ôn lục tài là gì primit dương này chia bị sách primit đây có phong tu sanh tam của bọn YouTube này cứ cà pìa cùng ao cao sầm cà nó lụt lọt khô pro cả đây à nó ngay chia đau sầm khăn bao nhiêu bộ cá na cao sơn lút lọt không được cái đấy dương bị chớ mày mình men ta rương rồi bỏ sợi trái để rương bỏ vào nó có đôi thế này chắc cá pia tôi biết mình bị sao chiêng ấy đầm bay thua mấy ao cao sơn cá mình lút lọt không được cái đấy tiền group này này chìm ngư đang bán dương thử dương mơ bị mù là hệt lấy bỏ từ mù là hệt này bỏ mù là hệt đấy này bỏ mù là hệt cái đấy ờ dân mờ cả tá chi vẽ kỳ mỹ khi nông điện cài cứ tẹt tuồng rèn ban đây tha dân miền hôm nay dân thầm miền pu nè miền pu nè để ai đâu ở quy na muối cầu scam harry chấp đam cả miền tao bây giờ đăng chấn ôi thì họ bây giờ đăng chấn dân mình thua ở cầu scam nó pro cả đấy mình lo chiên dân chạm bạch tao ở bây giờ tao chia harry thử ấy cầu scam nó nhưng chắc đầm bay ở cầu scam nó ạ việc pro prất tàu pro cả đây là hốt cùng ao việc cá tụp scat nâu lát tập hiệp đại việc cá nút anh ấy vẫn prapra bộ lên tập hòa lọ cầu cá vẫn bị thở cả biết thở cá ha bom pon nắng nếu thở cá ha bom pon thở cá xa để chiết vitamin protein rai mà chấm nuôn thông nắng ạ nãy được chấm bàn lực lang tăng bị alkaline của việc thở cá tăng bị beta carotene của việc thở cá nãy beta carotene tam cá sắc sao chiều robot này chưa xác kỳ rô khơi tha việc chuối cắt bàn thoi chấm ngư mahari suốt mà hà rịnh bụng bụng có mà hà rịnh bốn mà hà rịnh cực bình prostat mà hà rịnh bụng bụng à ha nghe đấy ca sức xa xa rào chiếu nâu vô chiếc thang và chạy cạo chiếc chúng mua hào thầm Massachusetts nâu xa rõ đàm rịnh cái khơi thả beta carotene nó chui cắt bằng thôi chừng ngư năng ạ hay bởi giờ này dương mình toàn cá dương cao phía bên mình chui có mọi cá hơn nghe đấy à chắc cô đau để chân bình vô bằng hai nơi thằng này nó cứ thả ôi pra là hơi xâm khánh cứ ôi pra là hơi năng ạ cô đau quá dương ạ cái đấy phụ dân đăng thầy lâu dân miền rèn năng ạ dân miền pù dạ thì họ chẳng á anh chẳng dân ca pia tới bây mình lo chiêng cái đấy dân mình đăng thầy nó quỳ nà muối nè chúng ta dụ xàm xài há sẽ bà chập đầm cào bập cào cả nó lụt lót khâu pro cái đại bản cái đấy cho bây dân ca pia hết gọi lụt lót mình lo chiêng cái đấy anh ti bồi ti pi ca bờ chôm đằng bạ than mình lo miền chiết bờ trụ cảm thấy dân sọt ngay dân bờ chôm mới à chiết bờ trụ cảm nè dân bờ chôm cũng khen nè cái đấy miền nam muối ai kịch phật bản nè nào mỗi ai kịch hoạt bản vì phù chiết vật trụ cắm về nấu khung tủ rửa sạp, bàn tủ rửa sạp, rồi lột cái nhé họ nấu khung ai cồn, nấu khung ai sọp bẹp vàng nè ấy mới bây giờ đào nó pả là hột nó chiết vật trụ cắm nó khốp trong ao nấu lụp phục hại đầy đi nè chiết vật trụ cắm càng để tràn tới vì phù phải chạy cả chiết với tùm nơ người đấy dân kịch mình bán bây giờ kịch bán dân rồi thì thay toàn khả thay toàn tam vậy tam vậy thua ấy câu cá tôi là giả phiệp đại viết trâu cá xa là chuyện bằng bón viết trâu cá oxygen câu cá dướng nó thở cá xa là chuyện bón thở cá oxygen nghe hay thở cá thực xả thế nhé họ thở cá chuyện pull thì chắc những liên chuyện pull khác dương bằng bón khác dương bắt đầu oxygen khác dương rui luôn bạn ạ nghe đấy anh nói chẳng ạ họ chạy tôm cá ta cả nghề pa pol chỉ mỗi sự thật kỳ mị dành giấy anh dương cua tây miền vị thị xã tới nè dương tụt cắt cà pê khuôn dương cũng ở bắc bộ pê tới hay chạy tuồng từ đằng rừng phổ sa để chiến bò nó dương prai ban đòn cũng đặt tới họ tí bún rồi bò bà hà mình lõ khoa sa để chiến bò to lìa phép anh nắng ở trong tua để dương từ prai cái đấy bà dân dương chơi ban prai chẳng dương ăn nghề cá đây dương ăn nghề cá đây chủng ngư hôm nay sẽ trái nó đôi bò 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 sẽ trái nè tẹt tôm hà ri đại bôn tẹt tôm hà ri bôn tẹt tôm hà ri mọt bôn ấy nó cứ bà dương ban cà pia chẳng quên cứ thả ô dương ăn nghề cá thì đấy hay khi ban lực thực chất ao cà pia đấy tại bà sân là mồm ấy mà đọt sài toàn đấy cũng toàn ao người ta dùng hà ri
bờ sân cái đồng cạn này là một món đặc sản chính nhé trong bây giờ chun chăng đó tại cả ta cà phê chia cứ sầm khăn dân prau bật lên paul ông nó chui khăng đó spirulina maca nó về chia mè về chia hà bom pon to là dạp hiệp anh nó nấu canh nó về miền vitamin về miền protein về miền rai hay cao sica dân ai pro bớt từ pro cả đây bán à say từ lơ xa để chia ông nó để dân thở cả họ cao sica dân có thở cả phổ phổ oxygen chứ dân tao prau oxygen họ dân thở cả liền chia pol vitamin C chạm mạch tàu prau phổ bị chăng nó là nè chẳng cả liệp xì xì những dưỡng đặc vitamin C từ số bảy oxygen nó có bị chăng ở liệp tức chlorophyll nó có bị chăng ở liệp cái đấy chẳng bờ sân ban prở hay cả thay toàn số cổ phiếu bao dưỡng ban lõ smart đây nâng nó dưỡng kịch phật bàn nè kịch phật bàn bị chủng người thuần thuần ở nâng tại bờ dưỡng ọt ọt bàn prở hay smart đây dưỡng mình sâu chủng này đang dưỡng ọt sâu miên cả kịch phật đôi chia tịch tuột nè cả kịch phật nâng cứ thập bà nè phụ được nhầm dây chân mà nè sập ngay về miền là cao cam hà rịt được nông khô luôn đó cứ thà về miền hơi còn tới đòi xá và còn cực cồn bao dưỡng về đầu lọ nè về đầu lọ đôi chân cao cam nó ăn ai lút lót khô bạc đầy bàn còn tới dưỡng cà pía khai cái về lút lót khô bạc đầy này cao sĩ ca nà muối được nông riêng cả dưỡng nó ở trên bếp này sẽ thấy để dưỡng bà chôm khăn trên kê phụ này sẽ thấy nó bà chôm đang cao rồi liệt khăn nè này sẽ trầy năng chẳng hãy bạn sẽ trầy chia giếm cứ thật đọc sài bằng hà năng tạm là dạ ca sầm át ở bàn trầm trâu tạm là dạ ca prao prao khiếm bàn lực tức chất ôi sẽ trầy nè prao prao bật lực tập hòa lọt năng cứ thật sự vật tập hiếp nè sự vật tập hiếp nè bà dương kích phót bàn cho đàn phía rồi bà dương bàn prao khá lại thì dương mình bàn prao năng khi ông để tạm là dạ bọt vì sao tạm dạ ca sẵn kết cứ thật dương bà chôm bà chôm khá lặng nè ba chân là đi ca chuẩn bị chun bọc nhom trầm nắng hơi bong bong bồn bồn ai đừng chơi tu sơn na tam phổ bòn YouTube nữa ta tam phổ bòn Facebook hay complete chui share to khné hay chia bị xếp bom hot khi bạn lực thực chất ở miền ca pia nè phụ dân đâu ta ăn what cool ca pia và sao chiêng chia ba lần chân nè ca pia và sao chiêng chia ba về ở sưu tê tụ bay về đầm nạ cao thì mùi tì pi thì bay ấy cả đau về xuất tầm mình rừng sưu tê rừng chia ba hay mình đôi tha đôi đề ca ăn xinh cả lòng màu sai không Facebook không page ấy nâng xuất tờ dạng na dạng na nâng chia cao sắp sai còn tới rừng bất đời dân đăng sạch rừng là bỏ về này chủng ngư này mùi hay rô mặt sưu bay nó không ca pia nè anh em mình tàu ruồi bà chân ở lấy được khi bạn xong chọc cầm thì chạy tuần nâng hà rịch đại sbôn hà rịch sbôn hà rịch mọt sbôn bằng nắng nâu bà thiên bọt bê lạc rồi đi dừng dây bà rương hà rịch kinh prostat ấy chạy đàm lạ thiết bà này bà rõ huynh mà đoàn bà chân xong ở cùng chán chung buộc cả tù sản hay xong xong đông bố bọn bộn bộn để bàn tù sản hay xong plích chui xe xe video này tàu căn nhạc đà tì chia bì xe ôi sở trầy nâng gọt bàn chế bàn đăng bàn dươl về rương sốc của phía bà rõ cà pía bỏ xa chiêng chế bảo trong cà pía chơi bảo bảo lật tập hóa rồi bọc cùng hôn EBC đã miền spirulina mà cá miền oxygen và đi oxygen miền vitamin C miền tức chlorophyll và miền tức chlorophyll và đi tức chlorophyll nè và đi vitamin C này dân tạo bảo ấy hãy đi oxygen nè chăm bà nhá bảo lật tập hóa tầng buôn nắng và miền lạc phép đặt tầng buôn nắng cứ sử vật tập hiếp mong mà nâng bảo miền lạc tập hiếp bà tầm nào khi tầm buồn nó không ngày tầm mối bà ở chọp ở bàn buồn làm khai ấy thứ mà năm ấy thứ bà ai miền lạc đập hiếm đã ở chọp thứ hãy mình men ban phải giao này ca pia chìm ngư kì mà ca pia chìm ngư sạch đó ca pia chìm ngư mà hà rịch những thế ban phải giao group này này riêng cài tầm ọ vì vô riêng cài dân thở ca xa để chết chăng chăng bà chăng xong ọ cun bà xong chìm bếp lia tầm đây sẵn bà